Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei. Pasian in ah thupha hong pia in ah, damlohna ahi zongin ah khuahun kikhel kawmkal ah cina tampi tak i om mah bangin ah, a den a i gensa dan mah bangin, a i khangno a tamzaw bawlung sui a khatna va la, letsong va sang ding hi lai maw. In tua kawmkal ah ei la sui zo nawn lo, la en zo lo, la cina lo, mete Pasian a zong thei veve dingin ah thupha hong pia Pasian tungah nakpi takin ah lungdamna ko hang. In ah tuni pen sermon dan zuazua hi khol kei vak in ah, sermon thum khawng pha ding dan kai ve uh a. In ah bang thu gen nuam kiam cih leh, pilna thu gen nuam hi in, i high school te a diakin ah ong a tawm uh zong hoihna khat om, a om uh zong hoihna khat om ci nei maw. In bang a tua tawh kisai hong gen kiam cih leh, tu sungteng diak, tua kha khat sungteng high school tawh kisai i sang naupangte pawlkhat mete, pawlkhat a graduate zo lo thei ek ding cih a om in ah, a min list khawng a siamahte mete hi, after school siamahte khat bangin hong gen kei in ah, a nu le pa uh sam ding maw, amau gen ding maw cih tua ngai ka lungsim bangbang hong sukha mahmah ci nei maw. In hih pen bel siapa tawh kimu mai hen ho ci-in, siapa luai in, siapa tawh kiho in ci bang teng high school a tu kum a graduate ding ta a nei khawng i om khak le maw. In siapa in ah hong hopih leh i tate ci ni, kithei ding ahi ve. Ahi zongin ah bang a gen nuam kiam cih leh, in ka cihnopna thum le li bang tua dan a om tuak ahi ve. Ahi zong tuni good news mete, tua siamah nu in ah, aite pen graduate kik ding hi, graduate zo kik ding hi ci-in ah, high school kah khempeuh a graduate kik ding hi mawk ve tuni. Amen. Pasian thupha tak hi. Ahi zong bang phawk ding pilna thu gen nuam se kiam cih leh, high school ciang hi lo in ah, a diakin ah pilna sin laite in ah, high school a kedek tak hi mawk hi ve tua pen. A kedek tak ciang tawh i om loh nading pilna i a thupitna tua gen nuam hi hang. In kipattahna i a thupitna zong gen nuam hi hang. Hih high school taktak a tung khin, high school zo khinte diak bang pen nu le pate in ah i thumang lo khol nawn lo dei ve. Ei zong i tua gual kim ngaihsun ziau lecin 16, 17, nute pate thu khawng kimang hi dek lo ei na. I mangna, i manna ciang bel om, i ut kei le bel maya buaina ngah lo. Tua i ciangah tua ma a diakin ah nu le pan i thei ding, mete i phawk ding tua. Hi in ah nu le pan zong i makaih siam lo kha hiam cih khat ahi ve. I makaihna bang kisam kha ding hiam? Tu masiah mete, tu kha khat sungteng tu nung in ah siapa in ah tate pattah zia ding hong gen, ken zong them gen, a nu Niang Nawn zong gen, tua banga gen toto ahi na. Tua hi leh i tate bang cia thu hi lel tai ve. Amau koi ci feeling om hiam cih tua ngai nuam tai maw tua. Tua hi cianga kong pattah zia uh hoih lo ahi hiam? Nu le pa zong ei a hoih bek kisa den kei kha hi cia maw. Tua hoih lo ahi cianga a zia i tate maw nih na gen ing na. Makaih zia, kong makaih zia uh hoih nong sakna uh tawm hong gen in. Hoih nong sak lohna tawm hong gen in. Cih tua gen ding mi nih tuni om ahi ve. In tua gel hong pai dih vo le a mai-ah. YP le Suantung lengto dih vo. Si ci nawn lo ding maw, gen ziazia ding. I lungkim loh nam le zong gen ding. Siam lo i sak nam le, siam i sak nam le zong phatsuk pah lel ding maw. In YP in ah a hoih mah tawh pan ni, YP in ah siam hong sakna makai, i tate pattah zia siam hong sakna man hong gen dei ve. Tua khit teh Suantung in ah bang siam hong sak lohna teng hong bik dih tai ve. Huai gen o le na ut teng mete in. Nai ni ni bel gen lo ding maw, tawm vei cik. Ina a thulu ding ina Asian parenting mete. Asia mi, Asia mi cia, Asia tena i tate i pattah zia bang teng siam hiam? A tate i muh dan ahi ve. Ei le i siam i kisa pial zaw i taten koi ci muh i ta ahi tun. Koi teng siam gen o le. Khatna a hoihna pen le, but yeah, i culture, like, i ngeina maw? Ha, i ngeina mah, like, you know, i mangngilh loh nading. And a nihna, like, hong pilna lam khawng kipattah ciang siamsa maw, siamsa lo? A lang. Like, amau hoih, tua na ngaihsun, a man bel, ken hoih lohna ka gen nop tam zaw ci mai ve ka gen lai. In, Suantung pansak ni tua le man a hoihna teng a gen kiksak, Suantung nang pan o le, i hoih lohna teng, mi hoih lohna mah kimu baih zaw i cia mah hoih lohna gen di mah tam ahi ve. In, Asia te i kipattah zia pilna thu ahi zong a dang tuamtuam ahi zong i hoih lohna siam kei luang i ci hoihna sak lohna teng gen mang ding, awlmawh lo ding ve. Hin, no innsung thu bel ong gen sam lo ding maw, no innsung thu lo na muh dan. A laisai lu su buang koih sia maw. Ok, kan khat ve ka muhna i level. Mangkang kei bel volleyball join ka ciah maw sangin pan. Tua pen mi kheng a pai leng pen Mangkangte ciang le pen a nu le pau teu dim pai tua en ding a. Tua ciang ei kheng a om hi le zong khat zong om vah mat lo. Khat zong ka vek pia, MD dih te le. Nu le pan tha hong pe lo maw, support lo. Tua tawh, bangci ding hi a khat zong, na lai te hi lum na maw. Lai bek hi lo, lai te bek dong san na hiang a dang activity te maw. Hong paupih ngei lo bangci. Cih dante hong paupih ngei lo. Ina. Lai bel thupi sa hi maw tua ke. Asia te lai thupi sa na a dangte peuhmah thupi sa lo da. Lai bek dong dan maw. Maw ye gen suak o. Graduation ciang la maw, ma le. En nu le pate maw, paisak nu mah, like, na khat khong ciang maw. A yang nu le pate maw, important masa hi tuate sang khong ci e. En paisak nu mah a yang like, bang a le, a yang like lawmte nei cia maw. Tua lawmte tawh i pai na phang lah, nu le pate om i cia lawng a, a maizum, i maizum zia le. Mau paisak kei leng cin, nu le pate like, ei na khat zia le. Like, ka gen thiam ci le pen, like, ei kiang a, khasia nuam zel pahpah e. Ka ci ciang na khat hih kha leng, oh, no tua ang ci pahpah maw, ci khasia pei pahpah. Tua ang ci. Nu le pa ten zang maw, khasia pahpah lo ding. Gen lai le, na gen nop lai le. Tua teng khong ci thum bek thei maw. Tua teng khong ci pan ni. I hoih lohna thum bek om maw, zezen maw tawh. Hoihna gen leu le, YP. Bang teng. They want the good for our future too. I mailam a, i mailam hoih nading pen bel nu le pan hong deihsak mahmah hi ci bilbel e. And, but yeah, hong tai, like, lai hi in ci tua dan khong remind den le hoih sa ing. Lai en in ci remind den ding. Amau game kimawlmawl in ah bangci lel le thangpai tete kai cia khua na vak thei ve. Na lai en o. Tu na lel le zing ciang kimawl kik ci dan a maw. Remind ding kisam hi, kiphawksak ding maw. Tua ciang a, bai a, i khanto ding ciang, like, hong hilh e, like, khatvei ciang ei gol ciang ei guak bek om thei a, ei nu le pate khong si ciang khong, like, bai a, they, yeah. Bang, gen o, gen, Mangpa gen o le, like what? Like, they help us teach how to do house stuff and Inn nasep zia ding hong hilh. Gen o. Gen ziazia lai. I hoihna maw, i hoihna i ve na ciamteh ding. I hoihna tawh i ciamteh kul le i hoih lohna bek ciamteh lo ding. Bang om lai? An nek dan ding maw? Kuang sawp dan. A thupi mahmah ve tua pen. Yeah, housework khong ong hihsak e. So, ei ni zong, i gol ciang zong, ei guak khong zong kan like, i hih ding khong thei ding e. Like, bang khong, puankhep khong hih thei kei leng bang. Hey, puankhep mete. Yeah. House chores. Yeah. House chores, nisim na mai hihsak deuh le. Nisim nasep nengneng ong hihsak ci maw. Tua bel na pa a gen hi kei te maw, midangte a gen hi te tua bel thei a. Kei bek hi lo e. I hihsak ding a hoih mahmah hi ei, tua bel mete thei te khang en zong. Tua dan bel hoih mah, a hoih lo kei. A hoih lo nang gen nuam maw, them gen mai si lo le na. Hoih lo. Tua bel hoih mah na maw. Nisim a bel hi le la, like, ko zong ka lai uh tawh zong buai e, amau la, kha ve ciang, like, ko zong ka nasepna buai hing ci, tua dan khong hi e, like, no na laite uh a baih zaw ci tua dan khong. I lua na se lua. I gen lo bom lai na, Suan. What? Suan nang gen bel le hoih na. Na mai ne ko. Hoih na lam ai lam maw, Pasian lamah maw, lai khat khat zak zaw. Pasian lamah pan ta maw. Pasian lamah pan ta zaw. Amen. Tua thupi penpen hi ei. In pilna a tampi deihsa mang Pasian i taisuah ding tua i lauh pen ahi ve. Pasian taisuah lo ding tua a masa pen maw ei upna. Hei, hi lo dia le lungdam ei maw tua teng. Thank you, thank you. A masa penpen in ah tuna a hong gen mete tate tungah nakpi takin ah lungdam hi. A dangten zong a gen ding uh honpi khat om ding hi mawk ahi ve. I nu le pa kibang lo ahih manin ah i nu le i pa i hong pattah zia tungtawna ei zong ahi i zuihna hong pattah khit takte i zuihna tungtawna a na kitangtung ahi. In a diakin ah ei Asia ten i tate i pattah takte kidong ngei lo ahih manin ah Asia te le minam dang hi Western te i, a zong a segai hi lo. A gentehna khat in mi khat i gen a bang om hiam ci, lampi ah mawtaw en, ei Kawlgam lamten platform ci hangin ah sidewalk mete, sidewalk tungah i naupangte pen naupang tungah kimawl nuam mahmah. A gei ah mawtaw hong pai ding a bang ci, mawtaw hong pai ding hi, hong taih kha ding hi, tua platform tungah kimawl ken. Western te ahi a pattah dan e. Kimawl ken, na kimawl leh mawtaw hong pai ding, hong nawk kha ding, hong taih kha leh kei dah mahmah ding hing, na nu na pa dah mahmah ding hing ci. Tua khit tak ciang a tua le a tan bang ci, mawtaw hong pai lopi, mawtaw hong pai lopi, tua ka kimawl thei lel ve. Hi lo, mawtaw hong pai ding a hong nawk kha leh kei dah ding. Nang na nu a dah ding nong deih hiam, a khasia ding nong deih hiam ci. I taten bang ci, nu le pa a dah ding, a kap ding hong deih lo. Tua leh mawtaw in hong nawk takpi leh nang zong hong hih kha leh na lai ding, liam lo ding, a na thuak ding hi teh, nang zong na nat ding, ken hong deih lo hi. Hilh sitset a vek a, zong si thei, zong liam thei, tua banah a nu le pa zong ei nangawn bang ci, haksatna le dahna i tuah dong ding a tisei a hilh. Ei Asian lamten hilh ngei lo hi ci. I tate bang ci, sidewalk hi a nawl a kimawl tak ciang, tua lai-ah kimawl lo ci. Bang hong ci ta ve, kimawl lo ka ci te kimawl lo. Hi pa hai ve. A thei nawn lo, amah a cihna ding thei nawn lo hi ta, lungam. Kimawl tete, kimawl lo ka ci ve, mawtaw khawng taihsuk in ah na gun a tangtan leh ci. A mawtaw in ei hong taih dih lo in, na mawtaw taih dih. Na gun a tangtan leh na gun a tangtong man ding dih tang san na dih kai ci lai. Ei a pen tua dan lam hi ci, Asian lamte a. Sinpiah lo. Sinpiah lo, bangmah na khat i hih peuhpeuh, i sinpiahna mel mete, i gencianna mel, bang hang, bang hang piang ding cih, tua i gencian lohna hangin ah, i phawksak kik zelzel lohna hangin ah tampi tak kisupna om veve. Aina, hih in dena i gen ziauna, pilna tawh kisai i gen nopna, a gol khinsate, high school i khen khit takteh, high school i khen khit takteh ei le ei decision hi pian a ve tampi tak. Ngaihsun thei ta hi vang. Ngaihsun thei in, man maw man lo thei lo. Aina, man maw man lo thei lo in ah, i khangcin kuan ciam 40, 20 phak tak ciang, i utdan tek mah i gamtatna tawh, i hih tuna i tunna lian a tung hi ve. Aina le, ei nu le paten hilh zawh mang nawn lo hi ve. Oi, tua lai na mang leng cih tampi tak i phawk kik ding, i sut kik ding, i sutsut nop hon khat om mawk hi ve. Tua ahih cianga high school a tung khin a kheng khinte sanga hih naupang a neu zaw deuhte i pilna i pattah tohtoh ding. Dena huaipi gen ziau bang phawk kei hiam cih leh, nu le paten hong remind zelzel un ci ve. Amau lai et ding, lai en leng bang piang ding ci a thei tuan se lo aina. Sanginn pana siamaten assignment pia, an nek ding zaw phawk hi kei ve, lai et ding ci thadah a kimawlte. Aina, a khial nai tate, khial peuhmah lo, amau tel lo, thei nai lo, ngaihsun a mailam thu ding ngaihsun se lo, ai bang nuam, lungdam, nuamsa ziahziah. Hi le lai ve a diak a nih. Tua pen kua tung om, nu le pa tung om hi mawk ai ve tun. I tate a pil ding pen tua a gol khin piansate sangin ah, a neu tung mah pana tua om lai tengin ah i pattah sinsen thei nading. A golte koi ciang hong tung ding hiam thei nawn lo ve, high school khengte decision tawh. College a kah kah hong om ding, a kah lo hong om ding. Tua pen kah in na cih ciang ut kei le sawl zo lo ding na hi ve. Theihsa hi ziau. Ei zong sawl zo lo pawlkhat om lel hi ciang maw. Aina, pawlkhat pen a ut mahmah hong om ding, hong pai ding ahi ve. Tua hi tai cianga i sawl zawh lai. Tua pen tampi tak i pattah ding. Pattah zia, pattah nan siam lo hi ta hi ve pat. Ken koici pattah thei kei hia? Siam kisa lo ve, kuamah siam lo, dena i siamna zong. Ahi zong dena bang, remind, hong remind un. Nu le paten hong remind un. Mete dena huaipi gen ziau. I tate i remind theih nadinga nidangte a gualzo teci panna khat hong gen leng. Ka tan nga lai-in ah a thumna ngah ngei dep kai ve ka sangkahna. Tua pen ka sangkahpih cia ka tutpih lian Mungpi om pen Khambuai zong om ka sangkahpih lian a pil luai lo kai ve kei. Aia zong bel om sam keng. A hang bang a thumna ngai dep ai ve. Tua pen bang nitak sima ka u in lai hong hilh zong hi tuan lo lai, aman lai en den in a sang sia sia a gei hong tusak in lai hong ensak zel ai cia bang ci. Aman en tai cia ei tai khia thei lo. Tua banga hong remind hi sam le, e tak cia en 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 in a tua khawnga ana hih toto ding a, tua banga i nu le i paten hong hih toto, hong hih toto le a pil mahmah kisuak thei mawk a i gol ciang. In tuate i theihsa hi e ci. A nu le paten i hih zawh tak in ci. Zomi sungah a hih zo khat le nih om veve hi. A hih zote uh, a tate uh mah ana picing veve. A pil, a siam. Tua pen amau le amau in a khentatna a neih theih ma nu le pan i tate US ah a sang ua lai hoih tang kilhsak ai ve. Aina US ah lai hoih tang hong kilhsak. Tua khit takte bang ci, inn pan nai 2 nai 3 bang en le ka lai sai na sia lo ding hi mai ve. Na sia lo ding. Ana A plus mete, A plus omsak lai diam thei lo. A vive ngah mai ding uh ai ve. In ei mi i nu le pan i hih theih bang lai hilh thei kei zong, i siam kei zong, science bang khang mahmah a baih nawn lo ding. I hilh thei kei phial zong a gei-ah remind, i tutpih khiukheu zel. Tua pen i hih zawh lian leh tuna khang cingsate ci khang e, a naupang i kum 10 gual panang kipante pan tawh high school diak bang a kah kipan cil liante bang na paitohpih le uh cin, paitohpih lian leng khangto mahmah dei ve. Siamna tawh kisai, tuma kum 5 lai-a ka gengen na phawk kha lai hiam? Music siam ding honpi khat deih kai ve Zomite. Hin, tua pen bang hun a kipan ding deih kiam cih leh kum 7 le kum 10 gual a kipan ding, high school a kah ma uh. Hin, music guitar zong tum thei ding, piano zong tum thei kha phial ding na hi ve uh a nu le paten na hilh kei vo. Hi mai, no hilh lo ding, bang hang? Sang mahmah uh hilh ding, kah ding, siamaten tum ngiatngiat ding. Siamaten ih tua khit tak ciang bang a lawmte tawh hong kahto ding, ahi na, a lawmte tawh hong sinkhawm ding, siamate tawh kiding, nidangte music siam uh leh lawm le gual hong nei ding, mi lakah hong dawk ding hi ve. Tun ei pan hih siam kei ding, a lawm le gual nei lo, thu phau zo lo ding hi ve. Lawm le gual zaw a na kisam, a sang kah ciang bek hi lo ding. Tua pen na ih ding, skill na siam toto ding a, a tawm pen basic a zawh nadingin ah kum 4, ni khat nai khat ta tum le kum 4 hun pia ding ahi ve music. A tual siam lo maw, professional mete a suak lian ding. Tua pen ta kum 10, 11, 12 a neiten na pan ta le cin high school a man ma professional a i tate a zuih suak nop uh leh musician hong suak dei ve golte. Tua lo i 14, 15 gualte pawl pen tumsak dong kul nawn kei mete, a ut uh leh a inn ah ya chord khawng tawh, Chordify khawng tawh hi dia tum nop leh tum mete. Minthang zo nawn lo ding hi ta. Mi minthang khin ta 14, 15. Tua pen in i ta a neu diakte in ah i pattahna. Tua hi ciang den a hih, hihte pen i nu le i pa tu i neu tung panin ah nu le pa ka ta ding in ah pan thak la ning ei cih i hih leh. Tua leh a khang cing khinsate in bang hi leuleu. Decision kisam leuleu hi ve. Ei le ei, ei le ei i zon un. Pilna ei le ei i zon un. Hi in ah i sang naupang a diakin ah i sunga USA tungte tampi tak question ka dot om ahi ve. Sang minthang a na kah nuam hiam mete, Ivy League school ah sang kah ding na ut hiam? Tampi tak hopih ka ve. Khat in bel ut hong ci ngei ve. Hin, i ut takpi leh tung ding hi ve, a diakah. Tung zo ding. Ivy League school i cih bang, sang minthang leitung pana, sang minthang zaw deuh ci mai nei, Zomite dong tun khat le nih hong om, a kah zeuhzeuh hong om hi ta. Columbus pan zong tuate hong piankhiat ding a kilamen hi ta hi ve. Sang mawkmawk, sang i kah tak ciang, i graduate takteh, buai i ngah khit tak ciang, na sang manna bang sang hi a ci kidong leuleu ve. Ahi na, buai na ngah lo tak ciang bang ci, buai na ngah na ci kidong thei ve. Ang buai na ngah tak ciang a bang, na sang koi pan a hong ci, sang minthang lo khat pan hi lecin bang ci a, nasepna zong themkhat hong haksa pah ding. Ahi na, nasep zonna zong tua dan a high school a gol i tun theih nading, a lian mete, sang minthang i tun theih nadingin ah Zomite zong kipan pan ta hi teh, tuate pen a tung zo ding. A tung zo sinsen ding, tua pen i nu le pa in ah a masa in ah i pattah ding. Khatvei kua ka dot het loh, ka dot het loh. I naute kiang pan mete, tate kiang pan B plus ka ngah in ah ka kap ci. Amen. Lungdam huai mahmah, sangkahna mat tawm sa ve, B plus ngah in ah mat tawm ngah. Tu laitak sang minthang, leitungah sang minthang mete, a kah Taiwan, Taiwan te in ah a tate khat in ah bangci, sangkahna pan B plus ngah in a innkuan uh a pusuak in dahpawi bawl uh hi ci. Dahpawi. Kahna bang hang? B plus pen bangci a tawmsa luai ta ve. Tua hi cianga, tun cia ama zong ya, tate naute na ama B plus tawmsa, A plus, A mete, A ciang bang. Hin, Asia mipil zaw deuhdeuh, mipil zaw deuhdeuh i cih, Asia lak pana zong a dawk zaw deuhte, amau a grade ngiat uh B plus nuai a na deih lo na hi mawk ahi ve te. Hin, nu le paten i thei kei zong i tate kiangah bang ci, amau report khat hong pua zel ai na sangkahte. B plus om le bel no. No i cih kul lo ve, I don't like B plus. I like what? Pai ve. B plus deih lo, A deih. I cih kul a vek a A. Tua i hih theih kul hi mawk. Sang thupi ah i tun theih nading. Tua pen a diakah ei zong tung zo lo ding hiam, ei Asia mite tung zo lua, tampi tak tung lua. I lungsim ngiat i sansak kik ding mete. Amen. I lungsim ngiat kei tung zo ding. Khangnote hi zongin, ei nu le pate in zong i sangah i kah kei le zong bang, a dang khat tung zo ning ei, hi zo ning ei cih. Tua i kimuanna khat pen i neih kul hi ta hi ve. Leitungah mihing nam thum om hi ci, mihing nam thum. Nam thum hi ci, bang ngaihsun ding hiam cih leh, mikang khong ngaihsun, mikang ngaihsun ding. A nihna bang mivom tawh khit takte Asia brown khong sa ding hi ve, hi peuhmah lo. Mihing pianzia nam thum om. Mikang ahi zong, mikangte lakah bang om hiam cih, ko a kang deuh hi ung. Mikang lamah bang ci, ko makai deuh, mipil nam hi ung a ci. A lungsim uh a om uh hi ci mawk ahi ve tua. Tun Jew-te bang, Jew-te bang a ngaihsut uh takte bang ci, ko pen mipil nam, mihau nam, Pasian mi hi ung, we are, by, the chosen one. Teeltuam mite hi ung ci. Teeltuam mite pen hih bangin ah mawk om mawkmawk lo ding hi cin. Amau deihtakna na hi in na phin tilciltel in ah bang ci, Jew-te, milian, ulian, mihau tampi tak na pianna uh. A lungsim ngiat uh pan mikang nam pan a bang ci. Tua lungsim na nei pawlkhat in. Ei zong Zomi sungah en dih ve. Zomi sungah makai nam. Kei makai nam hi ing. Ahih kei leh pilna nei nam hi ing. Mihau nam hi ing. Tua hi ciangin ah hauh loh phamawh hi. Mipil nam hi ing, pil loh phamawh hi. Aina, khansau, ka nu ka pa khansau hi, khansau nam hi ing, ka khansau loh phamawh hi. A lungsim ngiat uh ah tua dan in ah a na pom in ah tuate in deihtakna hanciamin tua tawh tangtung uh hi. A hang pawlkhatte leuleu, lamkhatte leuleu bang ci, ko pen bang ci, a pil lo nam. Pah ngiat ahi ve. Phut to sawm lo hi a tungah kawlukhu bang hi a, a tungah om hi pah len. Ko a pil lo nam, a hai nam, a tualniam nam mete. Mi hong tuat cilcil nam. Thu khat, mi khat in thu genna khat om peuh leh a guallel sa leh keimah hong cihna hi ci, a hoih lo lam vive a kai nam mi om hi ci. Minam. Tua pen mikangte lakah zong om, mivomte lakah zong om, ei Asia mite lakah zong om. Tua hi ciang, tua i lungsim ngiat pen i na puah kei leh a na piang thei lo hi. I hih zo diam, nu le paten zong, taten zong, nauten zong. I kikhel zawh theih nading tua lungsim ngiat. Pasian nasep takan dah a nawl a koih phot zezen dih ve. Tua ngiat, i psycho ngiat panin ah tua kikhel ding a na thupi mahmah a na hihna. Ka tawpna, ka tawpna, nai lang hong cing ta hi teh. Bang tawh thu khum nuam kiam cih leh, pilna ahi zong, sepna khat peuhpeuh ahi zong, tua teng a pilna langah, a siamna langah, neihna langah, aina, neihna langah khat peuhpeuh i ngah khit takteh, a kicin gaih khit takteh, deihna tangtun nading, lunggulhna tangtun nading pen ei a hi gai nawn lo hi ve. Pasian tungah na kinga leuleu hi ve. Amen. Pasian tungah bang hanga kinga ci kiam, i pil sawm vei zong Pasian in i pilna zat khuan hong pia kei leh kizang thei lo hi ve. I hau sawm vei zong zat khuan hong pia kei leh kihau thei lo. I hauhna bangci kizang thei lo. Hinah pilna khat gen lai leng a diakinah i khantoh nading, Zomite i khantoh kik nadinginah hih i naute panta to in a naute nget in tha i lak thak ding. Pilna a bei takteh i minam tualniam semsem, tualniam semsem. I um kei phial zong a man sitset hi ta. Gen kul nawn lo. Pasian in hong laptoh theih nadingin ah, hong laptoh theih nadingin ah denate i ngah gaih khit takteh bang hong piang hiam cih leh tangthu khat tawh, Bill Gates tangthu tawh ka na khum nuam hi. Bill Gates i cih pen tulaitak lianin ah, leitungah a hau nihna, Amazon nei pa nuai lianah a hau nihna hi in ah, hi in hih pa hih banga hong hauh theih nading pen a sangkahna uh amau lawmta thum om ahi ve, lawmta thum om. Koi lai-a sangkah hiam cih leh Lakeside High School, tua Seattle i cihna ah sang a na kah uh hi in. Tua huna bang ama hamphatna na ngah hiam cih leh leitung bupa sang in ah computer om pen amau sang bek ci phial vo tua. A man takpi diam bel thei keng in ah amau sang lian bekah computer i cih mete tua hih ziahziahte lo computer a model a lui mahmah hi bang hi a, sik tawh lai i cihte sang lah themcik khat sen sang zaw deuh in ah a TV mialmual khat tawh tua kithuah. Tua pen amau tua na zang kha in ah tua pana mihing thum hong na kithuah in tulaitaka i zat theih nuam taka mete hih Microsoft tawh kisai khempeuh pen amau hong zat theih nadinga, leitungin a zat theih nadinga tua pana hong kipan. Tua hun lai-in ah amau high school kah hun lai-in ah bang om hiam cih leh mi leitungah high school kah thei bekbek pen million 303 om hi ci. 303 om in ah US ah million 18 om hi ci. High school kah thei maw, numei pasal. Tua pen a sang uh ah high school kah bekbek pen 10,000 val om in ah tua pana amau i khan pana, sorry, amau i high school kah thei lo, a sang uh ah mi 10,000 val om in ah high school kah lian pen 303 om hi ci. A tuat suksuk, a tuat suksuk takte bang ci. Million ah mi khat bek hi mawk ahi ve tua. Leitung bupa million khat teh mi khat bek a om lakah ahi a Bill Gates te hong pa a lawm, amah a co-founder, Microsoft co-founder Paul Allen i cih le Ken Evans a cih. Hi in amau teng thum lakah a pil penpen pa pen Kent Evans a ci hi in, tua pa le Bill Gates pen hong kikhawl deuh mete. Amau computer bek hi lo, a business zong uk uh ahih ciang hong kikhawl deuh in, a lawmpa uh hi Paul Allen a cih pa pen amah business lam uk lo zaw ci ne, uk lo ci kei, a dangte sa uk lo zaw. Hi in tua teng in ah vision hong nei in ah a diak in ah hih Bill Gates le a lawm a Ken Evans a cih pan tua amau i a vision teng pen tua hi dan a i muh theih lian hong pian theih ni bawl ding hi hang. Computer a nasia in mi kimi nei ding mete, inn a za ding bawl ding hi hang ci ahi zong, tua bah a vision tampi tak om ci nei maw. Tua teng hong na gelgelna uh ah tua high school laitakin ah bang om hiam cih leh hih amau laka a pil pen pa Kent Evans a cih pa mual tungah, amau mual tungah khatvei a sang min tawh piau puaisa thuat ci ding hiam mete hi a na pai uh a leh mual tung pana kian hih pa hong si citciat ahi ve. Ken Evans. Hi in pil a sak pen le amau teng thum lak pana a makai pen pa in ah high school pana hong nusia. Ahi zong a lawmte gel hong khawl tuan lo in tu dong hih banga a Microsoft tawh mete a vai teng leitungah i zat theih nading. Hi in ah hih bang gen nuam kiam cih leh pil a i siam a, ma hun a amau na thei hih toto sam hang Pasian in ah a khuan a zi khat hong pia tuan kei leh a na kisem thei tuan lo nei veve. Amen. Pasian in ah hong phal na ciang, ahi zong bang hong phal ding ah sepkhuan i ngah theih nadingah i ready ding kisam veve ve. Ei pawl tun i hun ngeingai sam hang a ready lo hi ciangah bang i thei tuan lo ding hi ve. Tua munah honpi khat i ready khit takteh Pilna siamna honpi khat in ah i neih khit takteh, ai na, hauna minthanna tampi tak hon pai i ngah thei ni. Honpi khat i neih khit takteh, thahatna tampi tak i neih khit takteh, Pasian in ah hong tangtungsak ding. Pasian in ah tua teng gualzawhna hong piak theih nadinga ei lam pana bangci honpi khat mah i ready ding a na kisam veve. In tuni-a ka gen nop in ah bang, pilna ahi zong, i minam khantoh kik nading ahi zong, i matut kik nading ahi zong, nu le pate zong kisam. Khangnote zong kisam. Ai na, nu le pate in i hop sawn zong kisam. Tua ciang bang, i lungsim ngiat mahmah zong a na kisam. Tua teng khit banah, tua teng i neih khit takteh bangci, Pasian in phalna mah hong na om kei leh a na piang tuan lo vive. In ei lam pan zong kigin thei zan kiging ni. Pilna zong i neih zan nei ni. Sep zawh hanciamna zong honpi khat nei ni. Tua khit ciang Pasian in phalna hong pia peuh leh, sep khuan leh hih theih khuan hong pia peuh leh matun zo ding, Zomite khatvei a gualzo kik ding hi hang cih tua. Tuni takin ah ahi teng hong gen nuam ka hi. Nakpi tak lungdam hi. Thu ngen ni.